Membres de la presse, bonjour. Donc, comme inn prezant mwa, je suis le docteur Manjita Bechoo. Donc, zot ki sirkil e veikil tou bann mesaz partou dan Lil Moris, eski zot trouve li normal ki pe pran nou laplaz e pe donn bann lotel? Non. Ki pe arive dan sirkonskripsion nimero 5? Dan bidze, nou trouve ki li pe donn nimero 5, Triolet, enn pisinn. Alor ki enn mwa de sela, sa lokalite la, sirkonskripsion nimero 5 e tou so bann vilaz inn reyini lor laplaz de Balaclava pou proteste kont la deproklamasion laplaz de Balaclava par 40%. Donk, mwa osi mo ti sur le terrain laba. Nou ki nou pe demann zot, laplaz se pou Morisien. Nou pa pe demann zot pisinn, nou. Nou pa bizin pisinn. Tou bann fami Morisien, nou al laplaz avek nou fami, li enn lwazir gratwi. Li gratwi pou nou tou. Nou pa pe bizin depans kas, nou pa pe bizin met lame dan pos pou nou al laplaz. Donk, rann nou laplaz, nou pa le zot pisinn. Donn nou nou laplaz, laplaz se pou bann Morisien. An deziem lie, nou pe anvi koz lor sa tax ki zot inn mete lor bann aliman ki ena added sugar la. Donk, seki nou, nou bizin konpran, nou fer enn tipe ledikasion sa gouvernman la. Li dir nou koumsa, li pe met sa tax la lor sa bann aliman la, pou li diminie diabet. Donk, pou fer ledikasion, diabet ena de tip, tip 1 e tip 2. Donk, tip 1, li zenetik, komie ou manze, ou bizin inzekte otan mem linsilinn. Tip 2, sa, li depan lor mod de vi. Li depan ki ou pe manze, kouma ou pe manze, eski ou pe fer lexersis, e li lie a lobezite. Donk, li de so lespri, kan li, li pe met tax lor sik, li pe anvi ou konsom mwins disik. Donk, li anvi diminie le to de sik, donk, pou li de so lespri, li pou diminie diabet de tip 2. Donk, ki li fer, li met tax. Aster, nou get dan bidze, lor so reveni. An 2024 a 25, ki so reveni li fer kan li met sa tax la? Li fer 1 miliar de roupi. Aster pou vinn 2025 a 2026, li fer reveni lor sa sugar tax la, nou apel li, li fer 1 miliar 800 milion de roupi. Li fer enn profi de 800 milion. Aster, li dir kouma li fer previzion pou lane 2026-2027, li prevwar pou fer enn reveni de 2 milion 660 milion, 2 miliar 660 milion de roupi. Donk, aster li pou fer ankor 800 milion de roupi de profi. Donk, nou, nou pans enn tipe. Li met tax lor disik pou dimoun li konsom mwins bann aliman ki ena bann for to de sik. Me selman bann dimoun la pe kontigne depanse, parski li fer profi. Donk, kan li trouve li fer profi, li ogmant tax la ankor. Donk, aster, li pe prevwar pou li fer ankor 800 milion lor latet bann Morisien. Donk, li, li pe anvi diminie diabet, li pe dir koumsa nou ogmant tax, li pe rod anpes ou manze, me zot pe kontigne manze. Li fini kone zot febles kot ete, donk li ogmant tax laba. Donk, li pou fer profi lor zot latet, parski zot pe kontigne manze. Si enn dimoun, li pa pou manz bann aliman sikre, ki li pou manze? Li pou manz bann chips, li pou manz bann burger, li pou al lor bann fast food. Li, li pou trouv enn lot alternatif. Me pa ve dir ki li pou diminie so lobezite, li pou trouv enn lot alternatif. Se pa zis disik ki donn lobezite. Donk, aster, li dir nou kouma li met sa tax la, me li pe fer profi lor nou tou Morisien so latet. Ki Reform Party pe dir zot? Reform Party pe dir zot kouma nou anvi nou popilasion ena enn lavi pli senn, li ena mwins lobezite, li anvi zot manz mwins disik. Kouma li fer sa? Alaplas nou taxe bann Morisien lor disik ki zot pe deza pe konsome, parski nou pe trouve pe fer profi, nou, nou dir nou pou met lalwa e nou pou met sa bann indistri la fer ki zot met mwins disik lor zot bann aliman. Alaplas zot met 4 gram de sik dan sak 100 gram daliman, nou fer zot met mwins. Koumsa, zot pou konsome, parski nou pa pe kapav aret zot konsome, parski nou pe fer profi, me nou pa pou fer profi lor zot latet, nou, nou anvi ki zot viv enn lavi pli senn. Donk, nou pou diminie lakantite de sik ki sa bann indistri la pe mete dan Fanta, dan Coca, dan biskwi, dan Yoplait, dan pire pou bann zanfan, dan bann krem deser. Nou, nou pe dir, Nou, nou pe anvi achieve, nou vizion se lot, se fer zot manz pli senn. Donk, nou pa pou taxe zot, me nou pou demann bann indistri, nou pou met enn lalwa pou zot met mwins disik dan sa bann aliman la, parski nou kone zot pe konsome. Me nou pa pou fer kas lor zot latet. Se pa sa le bi. Donk, aster, li dir nou koumsa, dan bidze, li pou al ouver de ward de geriatri par lopital e sa pou fer 10 ward. E li deza an sou-efektif parski li pe pans pou rekrit 2200 personel medikal e paramedikal. Li deza an mank. Malgre ki li an mank, li pou ouver ankor departman. Li bon ouver departman, me selman, ki ou retention plan pou sa bann dimoun ki pe deza travay dan le servis la, ki zot, zot pe trouve ou pe stretch zot, ena de pli an pli boukou travay, me selman zot a otan mem dimoun, otan mem personel. Donk, avan konble le mank ki deza ena, me la ouver ou bann ward ki ou anvi, pou ki sa bann dimoun la pa gagn per e ki zot kit le servis e zot ale. Donk, se sa ki nou pe dir, nou pe fer zot konpran. Bizin enn vizion kan zot pe fer kiksoz. Aster nou koz lor bann fam. Donk, linn dir koumsa ki dan bidze, li pe met konze de maternite pou 6 mwa. 6 mwa peyan e 6 mwa opsionel pou gagn lamwatie ou lapey. Donk, aster ki li pe dir sa bann fam la, ki li pe dir mwa, antan ki enn fam? Li pe dir mwa koumsa, be twa to rezime a fer zanfan e laletman. Mo enn pediat, enn neonatolog, mo osi mo pou laletman, me mo osi pou bann fam ki zot ena zot lindepandans ekonomik e finansier. Ki li pe fer la kan li fer enn zafer koumsa? Vedir ki li pe dir koumsa, be demin, kan pou ena enn pos ki pou postile dan ninport ki indistri, ninport ki biznes, kan fam la, enn madam pou ale pou postile pou sa job la, dimoun la, li pou get so laz, apre dan so lespri pou panse, me kan sa madam la pou gagn menopoz? Parski la, sa madam la, mo bizin donn li konze. Mo bizin donn li konze peyan. Donk, aster la, sa madam la, kan li pou al compete avek bann lezot misie ki pe al postile pou sa job la, li pou vinn dan sa lespri sa dimoun ki pe rod rekrit sa bann dimoun la, enn a priori kont sa madam la. Donk, lerla sa madam la, li pa lor enn pie degalite, li pou introdwir enn inegalite anver sa misie la ki li pe deza pe compete avek li, me aster li pe azout ankor, azout ankor bann propo, bann a priori lor li pou aster li, li gagn sa travay la. Aster nou dir ki madam la, ok, li gagn, dizon, li resi gagn so travay. Aster, pa tou bann dimoun ki pe deza travay dan le servis. Nou dir koumsa, li pou donn li 6 mwa de konze peye, apre 6 mwa opsionel. Deza 6 mwa, li boukou. Li boukou, mo bizin dir. Pou enn konpagni, li tire li dan so pos pou li donn sa madam la kan li travay. Donk, aster, li pou res lakaz, li pou panse koumsa, be ok, mo pe res lakaz aster, mo pa fer enn deziem bebe. Aster ki pou arive? Sa konpagni la, li si li pou panse, be kan mo pou rekrit sa bann madam la, zot pou res lakaz pandan 1 an. Zot kapav pou dir, be zot refer zanfan, zot pou vinn travay pou 2 mwa, 3 mwa, apre refer ankor zanfan, pou ale mem, ale mem, ale mem. Nek pou ogmant le to de natalite, sa mem ki nou pou rezim nou la, bann fam, tou sa lager nou lager la pou nou gagn mem drwa ki bann zom pou travay, aster akoz enn a priori, nou pa pou gagn travay, nou pa pou resi emansip nou ekonomikman, ou nou pa pou resi emansip nou finansierman, ek nou pou bizin al compete ek enn misie ki li, li pa fer zanfan, li pa alete, donk pou li, li ok pou li gagn travay. E donk, lor sa baz la, nou pa pou gagn travay, ki li pe introdwir la? Ki li pe montre la? Li pe rod ogmant le to de natalite. Eski zot kone ki le to de natalite kifer pa pe monte dan Lil Moris? Mwa, mo travay ek bann zanfan ek bann madam ansint. Se parski bann madam, zot anvi emansipe, zot pe anvi fer zot karyer, zot anvi fini instal zot bien, zot debout lor zot pie, lerla zot fer zot zanfan. Lerla ki zot pe panse, ok, aster mo kapav debout lor mo lipie, ninport ki problem ena, avek tou sa bann feminisid ki nou pe trouve la, avek tou sa bann problem de domestic violence ki ena la, li, li pe panse koumsa, mo debout lor mo lipie, demin si mo gagn problem, mo ena pou divorse, mo ena pou separe, mo pe gagn bate, mo pe gagn ninport ki problem dan mo lakaz, mo kapav kit sa lakaz la, pran mo bann zanfan, debout lor mo lipie. Me si li pa pou ena travay, lerla kouma li pou fer sa? Donk, nou pe rod atenn so lindepandans ekonomik e finansier. E se pa sa le bi. Se pa sa. E nou pa bizin rezim nou a zis mont le to de natalite. Aster mo dir ou ankor enn zafer. Mwa, mo enn pediat, enn neonatolog. Ki konsekans ena si sa bann madam la, kouma mo dir ou, zot tonb ansint avan zot espas zot bann groses par omwin 1 an edmi a 2 an? Eski zot kone ki li danzere pou sa madam la? Sirtou si li pe fer enn sezarienn. Si li pe fer enn sezarienn, sa madam la, li bizin donn so lekor e so literis letan pou li fini bien. Sinon, li pou a risk de riptir de literis e de risk demorazi ki kapav mortel pou li. Donk, nou pe met li a risk pou li gagn bann konplikasion si li pa espas so groses. Aster kote zanfan la. Aster zanfan la, nou pe dir pa espas groses, obout d-1 an, ou gagn enn deziem zanfan, ki sa zanfan la, ki risk li ena? Li ena bann risk de prematirite e tou sa bann konplikasion ki lie a laprematirite la, e le maladi konzenital osi. Nou ki nou le, Reform Party ki li le? Li le tou Morisien, tou Morisien, fitir zenerasion, zot ne bien, an bonn sante dan sa pei la, pou ki demin zot pena okenn sekel akoz enn mama ki bizin akous prematireman, zot kapav kontribie dan lasosiete. Nou le enn fitir zenerasion ki li pena okenn disability, ki li pa bizin depandan lor so bann paran. Nou le li kontribie, li vinn kouma nou, li vinn lor terin kouma nou, li vinn dan lapolitik, li vinn dan ledikasion, li vinn dan AI, tou seki zot le. Me li pa vinn avek enn andikap, li pa vinn avek bann sekel ki li bizin sarye akoz enn akousman prematire. Donk, ki nou pe dir nou, nou pe dir zot? Si par exanp, nou ti anvi promot laletman, nou ti anvi promot, nou ti anvi ogmant le to de natalite a Lil Moris, ki nou ti bizin fer? Premie zafer, si nou anvi fer enn mezir koumsa, nou ti bizin met enn kota pou bann madam. Enn kota pou protez zot kan zot al rod travay. 50 % omwin bizin gagn travay kan zot al postile. Pa kapav nek pran misie, bizin pran madam osi. Ki ankor nou pe dir zot? Bann madam gagn 1 er-tan riliz depi zot travay pou zot alete. Alaplas zot gagn sa riliz de 1 er-tan la, Reform Party li ki li le, zot gagn 2 er-tan. Ek zot pa neseser pran li omilie lazourne. Zot kapav pran li, zot al lakaz pli boner. E ki li pe dir zot ankor? Dan nou reform deza ena work from home. Donk nou pe donn sa madam la bann alternativ pou li, li fer so zanfan, li alet so zanfan, e osi pou li kapav gard so travay, li res emansipe ekonomikman, finansierman, li debout lor so lipie, li kontigne amenn enn nouvo zenerasion ki an bonn sante. Donk, aster nou trouve ti ena enn bidze, vandredi dernie, ti ena enn bidze, donk inn fer enn bidze inpe bakle, mal reflesi, e donk la ti ena lexame vandredi. Lindi, bann dimoun inn leve, inn realize ki Roshi Badin inn vini, inn kas zot somey. Inn kas zot tou zot somey, tou Morisien inn realize, non, se pa laverite, nou pa pe konpran la ki pe arive. Donk aster la, ki nou pe dir zot? Nou bann zenn, nou bann madam, nou bizin kapav debout lor nou lipie, nou bizin kapav amenn enn zenerasion senn dan Lil Moris la. Se sa lavizion de Reform Party, de nou lider Roshi Badin. Se sa ki li pe dir zot. Pa pe zis vini pou koze, li pe rod sap zot, parski nou ena enn vizion, nou anvi get pli lwin ki nou lipie. Nou pe ena enn vizion pou tou bann zenerasion ki ena, bann zenerasion ki pa ankor vini osi. Parski nou, nou anvi enn bann Morisien res an bonn sante e zot kontribie dan lasosiete e zot vinn rezwenn nou dan Reform Party pou donn nou enn koudme. Donk, mersi e rezwenn le Reform.